Tso no yog txiv qais zaaj no, txiv qais zaaj no yog txiv qais ntseg os. Sav zoo na, peb txhav peb tsis paub cov no li npe lawm na ces cov no ces txiv qais zaaj no los sis txiv qais ntseg no, qhov hais li ntawd los vim yog tus kaav no nws thooj thooj li tus no pob txhaa caij qaum ntseg li yom ces hu li ntawd xwb na. Ces tej zaum mej ib txha mej tsis paub hu li cas na, tab sis peb hu ua txiv qais zaaj los sis txiv qais ntseg no na, thaij me ntsis li no rau peb sawv daws saib xwb na. No yog txiv qais zaaj os, los sis yog txiv qais ntseg na, ob lub npe na. Lub no twb pib tawg plaab zuj zus lawm na, ntxim qaab heev na, txiv zoo heev. Tsob no cog tau ntev lug lawm na, tsob no thaum peb cog kas fes ces tseem cog lawm na cov phooj ywg na.